tá sé go húta fan seo faoihearra, tá sé tagtha gan cúpla nó méid bheith sé an seo trí tro a seach lá, ní trí sé eiscin tá slua mór an seo, tá aimse go húnta, tá na tanta níl siad rómhór, mór go leor nach chu an dul an, ach tá anscet míine ar na páistí agus fiú gataí na drómhór an seo. Tá a clown Jim an seo agus má clown freisin agus ceapan go bheith sé raisi geann, maybe chuig nó méid, tá na surfers go léir muis a fargam. Nuair a cas mé an cúne agus nuair a chonig mé trómhór. Bhí na mothacáin tríam caithfidh mé ará agus bhí is agam go raibh an ród nach mór buinte amach gom. So thóg mé sása go second, rinne mé gach hÉireacht an ócháid a bhláise. No, an chuid dearnach bheith an chuid éasca, mar nuair a chuig mé timpeall ba Brownstown, chonig mé an Metal Man agus nuair bhéon fuórsa ar domhan chun mé stoppa, mar bhí an méid sin fuinne bhonam. An fáilte sin a fuórs nuair a tháinig mé seach, nuair eabhas ag súil leis. Slú a mór daoine an seo, slú a mór daoine san áraige, agus thaithn sé go mórlam an méid sin paddleboarders a eicáil. Mar is gearrán a bhí agamsa le tamil fáilte anuas nach bhfuil go leor daoine san tír trómhór go háirithe ag déanamh é, spórt den scáthe, agus nuair a chonig mé an méid sin daoine i mhaithe ag déanamh an spórt seo. Tásúla go mbeidh daoine a lom ó seo amach i rith an ghearra, ní fair weather surfer atá uainn ach na fearach na mná crua.